بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم محاضرتنا، السلام عليكم اعزائي الطلبه، اليوم محاضرتنا glucose test. Introduction for the glucose or for the introduction for the organ that use of the glucose, introduction for the organ that responsible for glucose and the balance, and then reach to the glucose test, types for the glucose test, and then principle for each of the glucose test. That is the beginning and introduction to the blood glucose. Blood glucose result from blood glucose result from a breakdown of the food in the diet, a breakdown of the carbohydrate, of the fat, of the protein to the reduce of the simple molecule of the simple compound called of the monosaccharide, reach or carried by the blood stream, reach to the cell by presence of the insulin, enter to the cell to produce of the energy, so that glucose considered the source of the energy for the body, and the ingested of the glucose liberated ingested of the glucose is absorbed directly from the intestine and result in rapid increase in the blood glucose. Cell cannot use all the glucose until to the presence of the insulin. اي خليه مستحيل تقدر تستفاد من الجلوكوز الا بوجود الانسولين. ال glucose also called of the dextrose. هنا meet to the players. يجب ان who's who of the diabetes. Diabetes شنو؟ Diabetes هو increase of the blood glucose in the body, in the blood glucose. Many، مثل ما أسلفنا سابقا، many of the food we eat and break down into the simple molecule، هي ال monosaccharide, simple sugar. Glucose carried to the bloodstream and reach to the cell and in the presence of the insulin to the produce of the energy. Glycogen consider the store form of the glucose. Glycogen made of from the multiple unit of the glucose, connect unit of the glucose. عدة وحدات من الجلوكوز من نتجمع نسويها راح نطلق عليه glycogen. Glycogen consider the store form of the glucose is called the glycogen. زين، نرجع ل many of the hormone release for the balance of the homeostasis of the glucose. Insulin released from the pancreas when the increased level of the blood glucose inside the body. A glucagon also hormone released from the pancreas when the blood glucose is low. يعني هو عندما يكون زايد ال glucose inside of the body راح ينفرز الانسولين. عندما يكون مستوى السكر بالدم منخفض راح ينفرز عندنا glucagon from the pancreas. زين، the body organ، راح نوصل the body organ. هو عندنا راح يتضمن اول واحد البنكرياس، one of the major player in the glucose homeostasis, and the pancreas release of the hormone insulin and glucagon to the reach to the balance in the glucose. This cell in the pancreas that produce insulin هي ال beta cell. ال liver consider the store organ for the glucose as the glycogen. هو راح يعتبر الخازن الاكبر للجلوكوز على شكل جلايكوجين. ال liver when the reduce of the glucose in the body, when the reduce of the glucose in the blood, release of the glucose in the back from the tissue to the or from the liver, from the tissue to the bloodstream by pancreas and by breakdown of the glycogen into the glucose and reach to the blood to the reduce. to the equal the blood glucose inside of the body. يعني يعتبر الخازن الاكبر المن؟ يعتبر ال liver يعتبر الخازن الاكبر المن؟ للجلوكوز. عندما يصير نقص عندنا بالجلوكوز in blood، راح تتكسر الوحدات، ال unit of glycogen، ويعوضنا بكمية الجلوكوز حتى نوصل لمرحلة ال balance. Another of the organ that is required أو uses of the glucose هو ال muscle. One of the muscle take up the glucose and store of the glucose when insulin is present. يعني هي نفس الحالة، هي من الاعضاء اللي راح تستخدم الجلوكوز وتخزنه in the presence of the insulin. More muscle mass that result from the uses of the glucose. كل هاي الكتلة العضلية هي ناتجة من استخدام السكريات الزايدة. Also the fat cell for the take up glucose when insulin is present. هي راح ممكن تستخدم من الجلوكوز عندما يكون عندنا موجود عندنا الانسولين. Fat cell use glucose to the made more of the fat. هي راح تستخدم الانسولين حتى تسوي لنا ال fat، حتى تسوي لنا overweight، حتى تسوي لنا obesity. لذلك هو ال fat هذا الموجود بالجسم هو ناتج من استخدام ال fat cell او تكونت result fat cell use of the glucose. لذلك اي زيادة من خلال هاي المعرفة، أي زيادة بال fat هو ناتجة من الجلوكوز، هي ناتجة من الزيادة بالأكل. نفس الحالة، أي زيادة بالكتلة العضلية هي ناتجة من الجلوكوز. ال brain also organ use of the glucose, take up the glucose whenever it need energy. هو راح ياخذ الجلوكوز حتى يعطينا الطاقة، حتى يكون ممكن نفكر. Any of the energy from the brain هو result of according to the use of the glucose and does not need to the insulin. ما يحتاج الانسولين مباشرة. الجلوكوز inside of the body carried by the blood directly to the enter to the brain. ما راح يحتاج الى انسولين. الجلوكوز is the fuel brain normal use. يعتبر الغذاء الطبيعي المستخدم بواسطة الدماغ. Glucose and balance. احنا يجب for the healthy, for the normal patient person, for the patient، يجب ان نوصل حتى لل diabetes، حتى لل hyperglycemia، حتى لل hypoglycemia، احنا يجب ان نوصل الى مرحلة glucose and balance. لا زيادة بالجلوكوز ولا نقصان بالجلوكوز، يجب ان يكون balance حتى ممكن نستفاد in the life، حتى ممكن نقدر نواكب الحياة. فمستحيل يعني لا نقدر نعيش hypoglycemia، لذلك لان الدماغ ما راح يقدر يشتغل بصورة صحيحه، لان الدماغ يعتبر هو المستخدم الرئيسي والطبيعي للجلوكوز. ونفس الوقت مثل ما شرنا ال muscle، مثل ما عندنا ال liver، مثل عندنا ال fat. لذلك عندنا الجلوكوز يجب ان يكون balance. مثلا عندما يكون جلوكوز، مثلا عندنا high blood glucose، pancreas release of the insulin حتى need to the support of the glucose inside of the tissue, inside of the cell, to the reach to the balance in glucose. فراح تفرز لنا الانسولين حتى نوصل لمرحلة ال balance. وفي حاله مثل عندنا low blood glucose، ف جلايكوجين ايش راح يسوي؟ Glycogen release from the pancreas ايش راح يسوي؟ راح degradation for breakdown of the glycogen to the result او to the liberation of the glucose back to the from the tissue to the blood stream. يعني راح يحرر لنا الجلوكوز الموجود على شكل جلايكوجين المن؟ لل blood stream حتى نوصل مرحلة ال balance. هسه نجي لل types of the blood glucose test. يعني هنا طبعا هي very important، اللي هي كيف نقيس measurement او estimation of the blood glucose، شلون راح نقدر نقيس نسبة الجلوكوز بالدم. اول واحد هيموجلوبين، يعتبر the first according to the WHO Association American Company، تعتبر هذا the first test، يعني ممكن نعتمد عليه. يعني هسه احنا من نروح للمستشفى، اول قياس نعتمد عليه حتى نثبت the blood glucose inside of the body نعتمد hemoglobin A1C، HbA1c. This test provider an overview your blood sugar level over the 3 months according to the lifespan of the red blood cell. يعتمد على average of the plasma glucose concentration، يعتمد على 3 أشهر اعتمادا على دورة حياة كريات الدم الحمر. Fasting blood glucose, also called or the fasting blood sugar. This measure the level of the blood glucose after the at least fasting 12 hour. يجب أن يكون الشخص، يجب أن يكون ال patient fasting ل 12 ساعة. إذا كان ال patient اجى مباشرة للمستشفى، ما كان no fasting، بالحالة هاي راح نعتمد على random blood glucose. Random blood glucose: this test is performed via blood draw of the lab when there is no fasting. This give indicate relationship between the blood glucose level and the eating. In general, random blood glucose test result over the 200 milligram per deciliter may indicate the diabetes. يعني احنا راح اكو فد علاقه وراح تصير ما بين الاكل وال eating، حتى نشوف الاكل ورا ساعه، ورا ساعتين، راح نقيسها. طبعا ال random يعتمد اكثر من قياس، بس هو راح يكون من نقول له random يجب ان يكون ورا ساعتين حتى يكون perfect، حتى يكون لان اول ما الانسان راح يكون عنده eating، راح ياكل، راح يصير عنده الجلوكوز، ورا ساعتين راح يستقر. بس لين ما راح يكون ورا ساعتين يستقر، ورا الساعتين ممكن احنا راح نقيسه، راح يعطينا القياس، وهذا القياس راح يكون random، لذلك هو راح يكون ب percentage، ممكن يكون صح، ممكن يكون خطأ. بس in general random blood glucose اذا كان اكثر من 200 milligram per deciliter، هذا indicated of the شنو؟ the diabetes. Glucose tolerance test. A glucose tolerance test هذا for this test require two tests to measure, to estimation to the blood glucose at the fasting and then take up drinking at 70 75 gram of the glucose drink, another withdrawal of the blood and then measure the blood glucose. اول شيء نقيس على اساس fasting، بعدين نعطيه drink of the 75 gram of the glucose drink، بعدين نسحب دم ونجي measure to the blood glucose حتى نشوف شنو الفرق ما بينهم. At least after the 2 hour after the glucose drink، يعني نفس الحالة هم، او نسحب يكون على اساس fasting، بعدين نعطيه drink of the glucose ونجي نسحب دم ورا ساعتين ونسوي measure for blood glucose. هسه عندنا principle for glucose test, for the fast glucose test or for the blood glucose sugar. Glucose present in the plasma oxidized by the enzyme oxidase to the produce gluconic acid with liberation of the hydrogen peroxide. هذا ال hydrogen peroxide converted to the oxygen and converted to the water by presence of the enzyme peroxidase. يعني عندنا اول شيء جلوكوز راح يتعرض الى oxidize by the enzyme oxidation، وراح يعطينا gluconic acid ويعطينا hydrogen peroxide. هذا ال hydrogen peroxide يتحول الى water ويتحول الى oxygen by presence of the enzyme of the peroxidase. زين، clinical signification: the detection of the glucose in the body is important for diabetes or investigator. of the hypoglycemia. يعني ممكن احنا من راح نعرف الجلوكوز، قد نسبة الجلوكوز موجودة بالدم او inside of the body، inside of the in the blood، راح نعرف شنو diagnosis for diabetes، حتى ممكن نشخص المريض السكر، and in investigation نستكشف على hypoglycemia اذا كان عندنا hypoglycemia. specimen، يا specimen، يا من نسحب serum or plasma or any of the specimen. Plasma consider the specimen of the choice for glucose estimation. تعتبر الاختيار الاول، البلازما اختيار الاول for the glucose estimation. Plasma glucose level is stable for the 6 hour at the room temperature and stable for the 24 at the 8 to and the 8 degrees centigrade, and the plasma must be separated from the cell content at quickly after the collection, preferably with 30 minutes. يعني احنا اول ما نسحب الدم يجب ان نفصل البلازما عن cell content at the 30 minute، يفضل خلال نص ساعة الاولى، او بعدين ممكن يكون هي stable at the room temperature for قد، حتى ممكن نقيسها ل6 ساعات، وممكن توصل 24 ساعة اذا خزناها refrigerator او فريزر، يكون خلال 2 to the 8 degree centigrade. يعني بس نخليها بالثلاجة refrigerator يمكن خلال 24 ساعة، خلال يوم كامل نقدر نقيسها. زين، ال procedure ايش راح تتضمن هنا؟ مثلا راح تتضمن من نجي نفتح ال kit، طبعا هو شو راح نقيسها ب kit، صح؟ ممكن يكون manual وممكن يكون automated، اما يكون automated او يكون manual، بس هو اكو فد principle للقياس مالته. ال principle هو راح يتحول الى oxidation مثل ما شرحناها سابقا. ايش راح يتضمن عندنا؟ احنا من راح نشتغل، من نسحب ال kit، راح نسحب من ال standard 10 micro liter. طبعا نسحب بال pipette، بال sample هم نسحب 10 micro pipette، وبعدين راح نسحب reagent 1 ml، 1 ml، 1 ml، mixed in an incubation for the 10 minute. راح نخبطهن ل 10 minute at the 20 25 degree centigrade or 5 minute at the 30 7 degree centigrade. Measure and measure the absorbance of the standard and the sample against to the reagent. من راح نضيف ال reagent لل sample ولل standard، راح نقيس ال absorbance مالتها at the 500 within 60 minute، يعني خلال ساعة راح نقيس ال absorbance مالتها. هناك راح يعطينا القياسات، ومن خلال ال absorbance راح نعرف ايش قد blood glucose inside the body. Calculation glucose milligram per deciliter. ال absorbance of the، راح ناخذ ال absorbance of the sample، بعدين على plus under the absorbance of the standard multiply by concentration of the standard، قد استخدمنا، راح تعطينا glucose milligram per deciliter. لذلك هو هاي العمليه ليش milligram per deciliter؟ اعتمادا على هذه ال equation. Reference fasting calculation reference، راح يصير عندنا fasting plasma glucose راح تتضمن 70 الى 110 milligram per deciliter. Postprandial plasma glucose at 2 hour less than 140 milligram per deciliter. Random plasma glucose less than 140 milligram per deciliter. Serum glucose value are 1.50% lower than plasma glucose value. يعني اذا ردنا نستخدم السيرم راح يكون اقل من هذا ال reference value، راح يكون اقل من 1 الى 15% اقل من ال plasma glucose value. زين، نروح لل HbA1c definition. ال HB glycated hemoglobin is the form of the hemoglobin that is measured primarily to the identify 3 month average of the plasma glucose concentration. اعتمد على النسبة المئوية لل plasma glucose concentration. This test. measure is limited to the 3 month average according to the lifespan of the red blood cell is 3 months, 120 days. It is the formed is no enzymatic pathway، ما يحتاج إلى enzymatic according to the by the hemoglobin's exposure to the plasma glucose. يعني مباشرة راح الهيموغلوبين راح تتعرض المن؟ لل plasma glucose. لذلك هو الجلوكوز راح يكون glycation، راح يسوي لنا glycation، راح يرتبط وين؟ راح يرتبط بال red blood cell. هذا يعني ال blood glucose، الجلوكوز راح يرتبط وين؟ راح يرتبط بالهيموغلوبين لمدة 120 يوم. لذلك احنا ال average concentration هو ممكن راح نعتمد عليها. ما يحتاج الى انزيم، مباشرة الجلوكوز راح يرتبط بالهيموغلوبين لمدة ايش قد؟ راح يرتبط بالهيموغلوبين لمدة 120 يوم. هاي الطريقة الوحيدة اللي هي ممكن نقيس من خلال الجلوكوز. وليش 3 اشهر؟ دورة حياة ال red blood cell، لان راح تتبدل كل 120 يوم، لذلك احنا كل 3 اشهر ممكن نقيسها. ف قسناها، هل مثل قسناها اليوم، ورا 3 اشهر راح نقيسها، نشوف هل اكو جلوكوز مرتبط بال red blood cell. اذا كان مرتبط يعني عندنا زيادة بالجلوكوز، اذا كان ماكو او نسبته قليله فراح نعتبر according to the reference range، اذا كان اقل من 6.4% normally، 6.5 to 8.4% good control. هذا يعتبر good control، يعني احنا هو diabetic بس good control. more than 5%، 5.5، 8.5% no control. يعني اذا كان اقل من، يعني كان 5، 4 الى يوصل 6، ف6 انا اعتبره هذا normal، no diabetic. اذا كان من 6.5 الى 8.4% هذا good control. هو يعني هو حيكون 200 بس راح يكون هو good control. اذا كان اكثر من 8، يعني يوصل 250، فهذا no control. وشكرا، واشكركم على الاصغاء.